Eziine layisinsi y'okukora takisi ninga shi kushabaaza abantu. Omwo nimwo harimu eziturikumanya nka za kigege, za drone n'ebindi byiruka nka za baasi. Layisinsi yaazo nesipesifayinga ninga shi neeramburira gye omuhendo ogu abantu barikuba nibashutama omuri egyo motoka. So layisinsi yo eri ey'abantu 14 kandi otaikiriza okagipakiramu abantu abarengire ahari 14. N'ahandi iwe wenka orikukozesa ekyo kiiruka otaikiriza kukupakira okashusha oti nibapakira nk'emigugu nibanyigiiriza abantu kwenda ngu muhikyemu. Oreebwe ngu waashutama gye omu ntebe orimu wenka kandi waashutama otebeekaine. Hariho emotoka na munonga ezirikwegura emigugu y'ab'obutare. Oshanga roore eriho endobota ninga shi eriho emifarasi then abantu bagishutami ahaiguru. Ekyo nikita amagara g'ogwo oshutami ahaiguru y'ebyo bintu aha kabi k'amaani. Bapakira ebitookye abantu baza ahaiguru, bapakira ente oshanga abantu bazishutami ahaiguru. Ekyo nikita amagara g'ogwo muntu orikuba naakora ekyo aha kabi. Kandi engyenderwaho ninga shi amateeka g'aha nguuto za Uganda tigakwikiriza okuta abashabaze ahaiguru y'emigugu.